salut. Je savais pas que t'étais encore là. J'allais partir. Tu veux venir? Non, ça va. Comme tu veux. À toutes. Tony, c'est quoi ce bordel? Je croyais que t'allais à la fête. Te fous pas de ma gueule. C'est quoi ce SMS que tu m'as envoyé? On peut en parler demain. Non, on parle maintenant. C'est juste une idée à laquelle je pense depuis quelque temps. C'est comme ça que tu me parles? Par texto? Ça fait combien de temps que tu penses? Tu devais pas partir à ta soirée. Réponds à ma question. Quelques mois. Pourquoi tu m'as rien dit avant? Tu sais pas. Tony, grandis. Tu dois me dire ces choses-là. Tu peux pas juste te planquer dans ta chambre et t'attendre à ce que tu fonctionnes comme pas magie. Qu'est-ce qui ne va pas chez toi? Rien, dire rien. Ah bon? T'es pas sorti avec nous depuis Halloween pourtant? Tu veux lutter? T'as plein d'amis ici. Revenir à Paris ne changera rien à ce que tu ressens. Pas ce que je ressens. Écoute, ça fait un bail que j'habite ici. Je sais ce que c'est que de vivre avec moins de 7 heures de lumière par jour. Et comment tu fais alors? Le froid, le manque de lumière, le bruit. Oui, À Paris, il y a toujours de bruit. C'est vivant à chaque instant, mais ici, il n'y a rien. L'hiver a un son inexplicable. Il n'y a aucun bruit comme si j'étais mort. je vois ce que tu veux dire pour le bruit. Donc tu comprends pourquoi je dois y aller, non? Je comprends pourquoi, oui. Mais promets-moi de rester. Si tu restes, on va trouver une solution. Je te le promets. Merci, Magique. Profitez de ta soirée. On en reparle demain.